Kocaman buğday pazarı, buğday pazarı gere örnek be, gori yani ya Diyarbakır be, Kure be, Emer halime batman edileri. Koy mevana ke zat edene, zade me ave dikşine ve harabe ve kütlemiş. Diyame buğday pazarıya, ser navê buğday pazarıya tevî dibêjim. Îro hin malê me di embara de heye. Em tê, em tê av tê, baran tê, wekî lehiyê çê dibe dikeve binê embara, ew tevî avê dikişîne, ew mal çürütmüş dibe. Onda sonra nava buxte pazarî vate dibînî halê wê nabe çawa ye. Tev çixur e, ne erebe, kamyonek, xweşik taksîk nema kare here. Buxde pazarî gere çi ye? Gere dewlet lê binêre, ev jî ya dewletê ye, got dewlet lê binêre, got em karin erebaka xwe, erebaka ji yabancî were, got nebe wele yazix be buxde pazarî ya Batmanê di çi halî de ye. Em dixwazin got walî be, çi be, got vî destê xwe bavîniyê, vê buxde pazariya me xweşik ji me re asfalteka xweşik nava wê nake xweşik çêke, got em jê memnûn bin, esnaf jê memnûn be, ser navê esnafa teva dibêje. Öncelikle biz buğday pazarı esnafı olarak bazı şikayetlerimiz var. Bunlardan bazıları yollarda büyük çukurlar oluşmuş. Su gölleri oluşuyor yağmur yağdığı zaman. Bir de ambarlarımızın etrafında su dolunca buğdayların bozulma riski var su çekerse. Bizim belediye, valiye çağrımızdır. Bu yollar yapılsın. Biz Batman esnafı olarak da araçlarımızı rahat rahat buralardan geçirebilir.